igani haujikti nahaki sana mayam adu tu asida hauriba khongnang asigi mara marakta kom tawthoklaga phumjillu nahaki mathau tarakpa matamda hekta lawru raw aigi mit asigi mayagi langdagi lapthokhallu aigi damaktadi masibu kalakpa mihauba karisu laite sana jawbana hairaklammi phare pukchel chawrba lainingba asi hairaga logyam chaba sana jawbana mahaki sana hapa chafu adu khongnang mara marakta kom tawthoklaga phumjilli asomdana lainingba lamboiba ibungwanadi mathanta mapukningda nungaijabagi ngamkhai leiramde kari maramgi haibabu punsi chuppagi sengjel suduna nomduna taluba leitana maran mathanta mangolda kajarakpa asi uraga mathanta haraurami asok yamna yamba sana asina mahaki punsi masak ama olagani haujikti masa masu huranbagi mathau tadre haujikti atopa laibak amada chatlaga yamna phajaraba yum ama sage aduga yum pange taibang miyoibagi damaktadi yum panba haibasi tangai mak phadraba mapu magi sintha amani ahanbada loinabi nupi mathang isasing asi pumna mapunsilaga yum oigadawribani ngasigi ahing lamboiba adu tumba yade tungi manglanda mamit usilaga mahak wakhal yamna nungairi mathantagi wakhalna sagatchaba pukning taibangda khunda leitaduna leiraba lamboiba lainingbana kadaidagi amuk tumningkhini tumba yaba haunade tumba yadaba haibasi yamna makki thawai wabiruganu aduga thoine henasu haraubasu tumba yade logyam chaba ina khunba sana jawba mahaki sana chafu lamboiba adugi manakta phumjindun thamlambadagidi nahan makhai mahaki pukningda warambasing adu khangyang yangle maramdi madu lainingba aduna senabiragani haine khalubada kanagumba huranba amatanasu lamboibagi manakta sana asuk yamba asi leiramgani haiba ningloi numit kharanigi matungda lamboibagi pukningda phattaba wakhal poglakhi madudi masigi sana mayam asi atopa mafam amada hongdoklaga hekta lotlagedo aduga sana jawbagi manakta chatlaga ai chathokadaba leire adomgi sana sing asi lawbir raw hekta hairurage sana leiramdabagi maram haglaklabasu huralamlagani ai khoi